ndikulandire nokondomvera pano pawalisi yathu ya Voice Box pamene dziko la Malawi limapeza mawu ake polankhulapo pa nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatidwa kwa malamulo pamene pa chizungu timati politics, governance and rule of law. Lero tikulowera mmodzi mwa njeza kuti mabuka boma la Mulanje konkuno ku Malawi kumeneko tufuna ticheze ndi Bambo Boni Kalindo amene atibweretsera mawu awo lero amene akukambapo nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatidwa malamulo a dziko muno. Masiku awiri apitawo kwa inu amene mumakhala pambiri pa social media mutha kuona kuti patuluka ka clip kamene kakuonetsa kuti akaidi ali musero ku mpoto kwa dziko lino boma la Kalonga akumwamowa ndipo zikupheka kuti mphekezera kuti akaidi amenewa ali ndithu musero kumene malamulo a dziko lino samalola kuti mkaidi azikhala akumwamowa musero koma zikuoneka kuti akaidi akumwamowa musero ndipo akusangalala ndithu mwaufulu mosangalala zimene zili zophwanya malamulo komanso ndondomeko zoyendetsera ndende zathu kuno ku Malawi. Ndiye Boni Kalindo akuyako maganizo awo pankhani imeneyi komanso akunena kuti zimene zikuchitikazi ku prison ngati ku Kalonga kumene anthu akumwamowa koma munthu ndi mkaidi ali musero zikungonetsa kuti dziko lathu lawola ndipo izizi ndi zinthu zazing'ono chabe ndipo pali zambiri zimene zikuchitika zoopsa komanso zoononga dziko zimene amalawi ambiri sitikuzidziwa ndipo iwo akutambasula nkhani ziwiri zitatu zimene zikuchitika dziko muno zokhala ngati zomwezi. Iwonso akuti anthu akupanga mabizinesi pali anthu ena amene akumatha kukagona ku nyumba chonsecho anthu ndi akaidi. Ndero pa Voice Box mafuna tikhale limodzi kuti timve kuti kodi Boni Kalindo akuti bwanji pa nkhani imeneyi imene ikuoneka kuti kumtende zathu kwalowa mphepo komanso maofisi enanso aboma kukhangaliso kwalwaso mphepo. Ndiye tikhale limodzi pamene Bambo Boni Kalindo akutambasula nkhani ziwiri zimenezi zitatu ndipo mwachizolowezi ngati mwangotipeza kumene pano ndi pa Voice Box pamene dziko la Malawi limapeza mawu ake kulankhula pa nkhani za ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatidwa kwa malamulo. Ndiye kumaita audio imeneyi tipemphani kuti musiye makomenti anu musimo kuti nanunso maganizo anu atha kumveka pa nkhani imeneyi komanso nkhani zina zimene zikuchitika kuno ku Malawi. Mwachizolowezi tipemphani kuti mukhale aulemu komanso osunga mtendere ndi kumanga dziko osati kupanga comment mudzinyonza anzanu pakuti platform imeneyi sindapange kuti anthu adzinyonzana ndapanga kuti amalawi azitha kuyika ndemanga komanso maganizo awo pa nkhani ziwiri zitatu zosiyanasiyana muno Malawi kuti tonse titha kuyikapo nzeru zathu kuti timange dziko labwino, dziko la mtendere komanso dziko limene lidzatikomere ife komanso mbadwa zimene zikubwera kutsogoloku. Ndiye tikhale limodzi pano pa Voice Box kuti Bambo Boni Kalindo alibweretsera zotani mu tsiku la lero ndi audio yawo. Pamene ife amalawi makamaka ife osauka tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana komanso kuona zodabwisa mu boma limeneli la Chakwera, mukandilole kuti ndikakupaseni moni mmawa uno wapa 24 January 2024 makamaka kwa inu amalawi amene mukuchokera kumsanje mpaka kukafika kuchitipa nkhotakota mpaka kumchinji komanso osayiwalira amalawi anzanga nonse amene muli mayiko aku South Africa, ku Mozambique, Zimbabwe, Zambia, ku Kenya, Botswana, osayiwaliranso mayiko ngati ku America, ku Brazil, ku Britain, Japan ndi mayiko ena wonse kumene kuli inu amalawi amene ambiri simunapitire kumeneko kukondwa koma munapita chifukwa chosakasaka nsipu obiriwira malinga ndi mavuto amene ali kuno ku Malawi. Ine ndine Boni Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child, president wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi komanso president wa gulu la Malawi First, the people first, amene sitizasiya kuima pa chilungamo olo pataterera patatani olo zuwa lisanatuluke kapena olo litatuluka
mvula itavumba olo isanavumbe, ife amalawi first timangoyima pa chilungamo, ndipo amene timamufuna pa zonsezi ndi Malawi. Ndipo sitiyang'ana nkhope, sitiyang'ana kumene akuchokera, sitiyang'ana tchalichi chake, sitiyang'ana mtundu wache, sitiyang'ana chipani chake, chifukwa ife tilibe maboda. The voice of the voiceless. From Njeza Village, Tie Mabuka. Box 76, Mulanje, Malawi, Central Africa. Ndinafuna ndikupempheni inu anzanga osauka, amene ambiri inu mwangozuka lero opanda chiyembekezo. Kunena kuti anzanga, tandizuseni ine, tandizuseni, mwina ndikukhala ngati ndikulota. Tandizuseni kapena mundisegule m'masomu, kuti zimene ine ndikumva ndikuona zisakhale zoona. Ndamva chisoni kwambiri, nditamva nkhani zochokera ku Ndende ya ku Karonga, kunena kuti apolisi akwanisa kumawagulira anthu mowa, anthu okuti ndi akaidi, anthu okuti ndi olakwa, anthu okuti ali mu ndende, koma kukwanisa ndikumawagulira mowa, ndikumawajambula, kwa iwo ndikumaoneka kuti ndi zabwino, ndipo palibe vuto lina lililonse. Ndikuti inu makamaka inu osauka, tandizuseni ine kapena tandinong'onezeni mundiuze kuti zimenezi sizoona. Ndikunena izi chifukwa chokuti sindikukhulupirira kunena kuti mmene alili Malawi lero ndi mmene ilili polisi yathu lero ingafikepo saizi yomapanga chibwana wa polisi ndikumagula mowa, ndikumapasa anthu amene ali mu ndende, ndikumamwa nawo limodzi mowa. Siku la leroli, ziko pamene lafika lero, pamene pafika Malawi lero, sindikukhulupirira. Ndi chifukwa chake ndikufuna inu anzanga osauka, popeza ife timangoyima pa chilungamo, mundizuse ineyo ngati ndikugona, kapena mundiuze kuti iyayi sindikulota, zimene ndikuona zindizoona. Ndipo tikamanena kuti Malawi polisi inatha, ndipo Malawi polisi inali yakale, mundikhulupirire abale yanga. Chifukwa zaoneseratu ndipo zaperekeratu umboni kunena kuti ku Ndende ndi kwa anthu osauka, anthu amene ali ndi kakobiri kawo, sikumakhalanso ku Ndende, koma kumakhala konjoya. Ndimamva chisoni kwambiri ndikamuona munthu osauka iwe, nzanga, m'bale wako kapena iwe, uli ku Ndende, ukuzunzika kwambiri pa nkhaniso mwina zokuti ndizongonama chabe. Koma munthu amene ali olemera, ku Ndende sikumakhala ku Ndende. Ku Ndende kumakhala kukanthu konjoya, malo amene angathe kumakadyerako ndalama. Ndipo zimene zachitika ku Karongazi ngati zili zoona, ngati isali drama, chifukwa ine ndikukhulupirira kuti imene ndi drama. Chifukwa mmene ilili Malawi polisi leroli, ndikumakafika zimene zachitika zija ngati zili zoona. Iweyo nzanga osauka ukuyenera kuti ulire. Ukuyenera kuti mwina ukangogula tameki umwe. Chifukwa apa zaziwikiratu kuti ku Ndende ndi kwa iwe ndi ine. Awo anthu osauka olemerawo, amene abale awo ndi andale, amene ku Ndende si kwawo. Ku Ndende ndi kwa iweyo ndi ine. Ndipo zimenezi zachitika ku Karonga, mwina zangophulisa kapena kutusula zimene zikuchitika mu Ndende mwathu, ngakhale m'maprizoni mwathu. Mukuchitika nyansi zoopsa, zimene inu Amalawi munati mumve kapena muone, mukhoza kungokomoka, ndikugwa ndikukomoka, chifukwa chokuti simungakhulupirire. Mu Ndende mwathu mukuchitika madiri woopsa. Kaye akakhala kuti ndi mzungu, kapena munthu obwera, amene yoyo olwatamangidwa ndi mulandu woopsa motani, amanjoya. Chifukwa ndalama zake zimamulankhulira iyeyo. Mu Ndende mukuchitika zinthu zoopsa,
taonapo ife komanso tamvapo kunena kuti anthu obwera amene ali azungu kapena machinese akumaperekezedwa kupita m'manyumba mwawo ndi anthu ogwira ntchito ku Ndende, kuwatenga mugalimoto mobisa ngati akukagula zinthu mtawuni kapena akupita ku field, koma akupita ku nyumba kwa munthu wokuti ndi mkaidi, chifukwa chokuti iyeyo ndi olemera, ali ndi ndalama, ndipo ndi obwera, ndi mzungu kapena iyayi ndi ujamatchedwa Chinese. Kukuchitika madiru, munthu akumapita kumakagona ku nyumba kwace ndikumakamutenga ko 4 koloko AM, kumakamutengako 10 koloko AM ngati anali naye kunja, koma chikhalire ni munthu wakagona ku nyumba kwake. Izi zikuchitikazi mwina ambiri ainu mukuonenga ngati ni maloto, koma si maloto, zimene zindi zeni zimene zikuchitika. Iyi ndi digiri ya uchisiru wa usogoleri wathu pamene wafika iwo, chifukwa maboma onse achitikapo mbuyomu, asogoleri akhalapo mbuyomu, koma sunafikepo uchisiru wangati uwu, madiri omachita kumaoneka ndi ku State House komwe. Ndipo ngati kuli period imene anthu atola State House kumbali ya madiru, ndiye ndi ulamuliro umene wachakwera, chifukwa amanena kuti mwana mbu machembu, ngati bambo akuba nyumba ndiwo, mwana ndikumaona, mwanayo sangalepherenso naye kuba ndiwo. Madiru amene ali ku State House lero afika pena pache ponena kumadabwisa kuti kodi kumene kudi ndi ku State House. Kaye mimba zimene anthu akupasana ku State House, ku State House kwasanduka sopano ngati ku Taraveni. State House imene anthu amayipasa ulemu ija, panopa ayi State House izo simalo kuti munthu ukapitako ndikumanjenjemera kapena ndikumazikozera kuti wafika ku nyumba yachifumu. Ayi, masikando ali to. Tikunena panopa last week yomweyi anthu anapita ndikukamuba mzungu, kumubatu mzungu kuchokera ku Chichiri prison, ndikunyamuka naye ndikupita naye kuja kumachedwa kusanjika, makamaka ku Kamuzu Palace, kuchoka naye ku Blantyre all the way kukafika naye ku Kamuzu Palace, pakana ndikukalowa naye mu Kamuzu Palace imo mzungutu. Mzungu wina mwina ino ambiri simu kuziwa, pali mzungu wina wa ku South Africa anagwidwa, ananena kuti ati iye wa bandalama, munthu anabwera kuno kuzadya ndalama zace, kufuna kuti achite relocate kuchokera ziko la ku South Africa kubwera kunoko kuzakhala kunoko, ndipo anapanga china chilichonse chothekera, ngakale anthu akuchinena kuti ni madiru. Koma ngati munthu apeza passport yako no ku Malawi, chifukwa pa ziko la pansi linolo ngati kuli ziko limene lili lophweka kwambiri kumbali ya mapassport komanso madiru, ndiye ndi ziko la Malawi. Choncho mzungu amene atabwera kuno anapeza passport, ndipo anakhala muno Malawi, anagula nyumba yace. Koma chifukwa cha anthu ena ace asizina ntole amene samakhutisidwa, anapitaso ndikukamuchitira ripoti mzunguja, ndikukanena kuti mzunguja anaba makobiri. Tikunena pano pa mzunguyo anamangidwa ali ku Chichiri, koma anthu ena AMCP zimayi mozi azibambo atatu anapita ndikukamuba mzunguja ku Chichiri prison, ulendo naye ku Lilongwe kumunamiza kunena kuti akukufuna president chakwera. Ndipo ngati kuli president amene amangonamiziridwa zinthu, komanso mkatikatimo mbali ina iso ali madiru, ali mkatikati mwa madiru, ndiye ndi chakweratu. Anthu afika boitenga State House chakukhala nyumba ya mamafia, anamutenga mzungu kuchokera naye ku Chichiri prison ndikukamulowesa ku Kamuzu Palace iwo, ndikumuza kuti mene wabwera kuno tiye ukalowa ofesi, ndikukalowa ofesi mene ndikukakumana mono ndi munthu wina wokuba njonda ina mene momo, ndikumuza mzungu kuti tikufuna kuti pase 4 billion. President Chakwera akufuna kuti ukapereka 4 billion iweyo tikutuluse ku Ndende. Zinatengera ujeni lawyer wache ndikuimba phone kumene koko ku prisoniko, lawyer uja ndikulusa pakana ndizungu uja ndikubwereraso pa galimoto ya mamafia aja kukamusiya ku Chichiri prison. So pana mukhoza kuona kuti zimene zachitika ku Karongazi ndikapisi ka chabe kankhani yokuti somwina imeneyo siya sensitive, si awo amango omwamowa,
koma kumene koko kukuchitika madiru. Anthu akumachita rani ma businesses yawo kuchokera ku Ndende, Ndende za Chichiri, Ndende za Maula, Ndende za Zomba. Zikakhala Ndende za Makwalalazi nde musanene iya kukuchitika zinthu zopsa. Oti inu Amalawi simungakhulupirire kuti zimenezi zikuchitika munomo Malawi. Ukangokhala munthu ndi ndalama uziwe kuti iwe waugula ufulu wawo. Ufulu wako waugula ndipo mopanda mokayikira. Makamaka ukangokhalanso ndi ma connection ndi anthu andale, iweyo uziwe kuti ngakhale kumene koko uzidya zinthu zochokera ma restaurant odula mtown, uzidya zochokera ku Kipsi, uzidya zochokera ku KFC, ndipo azichita kubweresa pa njinga ya moto deire. Ukakhala kuti ndiwe olemera kumene koko ndiye uzikhaso kuti wapanga chibwenzi za mathanyula ma prisonimu, ndiye iwe uzidya bwino kwambiri. Zonsezo ainyake ya prisoniyo amadziwa kunena kuti nyamata uyo ndi uyo amapanga za mathanyula muno mprisoni, ndipo amapanga ndi mwenye uyo, amapanga ndi Chinese uyo. Zonsezo alibe nazo ntchito, iyo chimene amafuna ndi kungolandira makobiri. Ndipo anthu ena mu Ndendemu akutuluka ndithu, kutuluka mwadiru, kutuluka ndikumapita kwawo ncholinga kuti iweyo wapase ndalama. Kwangu wapasa ndalama aku prison, uziwe kuti iweyo wako opita kunyumba uliko. Ndipo amaonesesa kunena kuti akupangireso passport yokuti ukangotuluka upitire tukunja. Muli ma hard criminals amene atuluka mu Ndende mwathu. Kutuluka chifukwa chokuti ndi abale awo anthu andale, kapena ali ni makobiri, anthu ndi akunja, ndi olemera, ndi azungu, ndi ma Chinese. Ndende ngati kumalawi kuno ikuyenda ukakhala kuti iwe ndiwe munthu osauka. Ukakhala kuti iwe ulibe china chilichonse. Ndikumazifunsa kuti kodi inedi ndine Malawi? Ndinalakwa chani ineyo kubadwira kuno ku Malawi? Kuonanso mulandu umene ukukhalira ku Ndende mulandu onamiziridwa. Palibe chimene iwe unapanga, iwe sunapanga za pangolini, iwe sunamugwirire mwana, iwe sunapezeke ndi chamba, iweyo sunapezeke utaba ndalama za munthu. Zonsezo ndizonamiziridwa, koma ukuzunzika kwambiri. Koma anthu amene analakwa zeni ndi amene akunjoya sopano mu Ndende mwathu. Motero kuti ndazimvera chisoni kwambiri. Kukumveranso iwe chisoni mbale wanga osauka iwe. Kunena kuti ukanakhala ndi ndalama mwina bwenzi pano ukuyimba lokoma iwe. Ndipo chakwera atiwonesa zinthu zimene sitinazionepo m'Malawi muno. Soka iro ku Malawi sikuli ngati maiko akunja. Ku Malawi anthu amapanga business as usual. Chifukwa mmene zachitikiramu, mmene zamvekeramu, mmene zaziwikamu kunena kuti anthu amaamwamo wa mprison. Uja amachedwa kuti minister wa department imene iyi, kapena ministry imene iyi anayenera kuchita resign. Wa home affairs, home security minister anayenera achite resign. Koma kunoko minister akapanga blanda chonchi amakhala ngati akumuonjezera nyota kuno ku Malawi. Kuli maiko akunja minister amene iyi minister anayenera kuchoka ntchito. Ndiponso kunalibe zokambirana ayi. Ngakhalenso wamkulu wa mama prison muno Malawi anayenera achite resign. Komanso apolisi amene apezeka ali akupereka mowa umenewo anayenera achosedwe ntchito. Interdiction. Koma kuno ku Malawi ndi business as usual. Chifukwa zimayambira kuntunda uko. Ngati akuba president, ngati akuba minister, ngati akuba principal secretary, kwina kwa imangokhala business as usual. Ngati angachosedwe ntchito munthu ameneyo, ndiye kuti mwina amupezeka kuti ali ndi ubale kapena ndi mbale yacho wa munthu osusa. Ngati angachosedwe ntchito kapena angampange interdict, ndiye kuti angomumvera mbiri yokuti ameneyo ndi ochokera mwina chigawo cha lomwe. Koma atakhala kuti amupeza olakwa, koma ndi ochokera chigawo
chapakati kwa achewa munthu amene sangamuchose ntchito. Ine ndikumva chisoni kwambiri ndi ziko pamene lapita apa, ziko kumene likupita, kodi ziko la Malawi likupita kuti? Nanga inu achakwera munkabwereranji kapena munkafuniranji udindo pomwe mulibe clue ina iliyonse? Munkafuniranji udindo wa upresident pomwe mphasozo mulibe, pomwe zoyenerezazo mulibe zimene zikukuyenerezani kuti mukhale president? Mwaliona ziko mene mwalitembenuzira lero chifukwa chonena kuti wina wache akuoneka kuti akuwina milandu ku khoti, khani madiru anu khandi zoona, koma chifukwa chokuti wina wake akuoneka kuti wakuyalusani chifukwa munamenya matebulo otuzana lijatu mmene makalata analamulidwa kuti apite ku khoti kuchokera ku ame, munalusatu abwana kumenya matebulo, kulusa kumeneko pakana nthawi yomweyo mwapangisa kunena kuti lawyer wa ACB mumusinthe sopano kuchokera ku ACB kupita no ku ministry ina. Zonsezo tikuziziwatu Amalawi ziwani kunena kuti mulandu umene uli ku khotiku umene akhoti analamula kunena kuti ACB kapena ichayimachedwa kuti Malawi ame ipitise documents kuja kumachedwa ku khoti, ziwani kuti lawyer mmozi amene akuyimirira komanso leading lawyer amene akuyimirira ACB ampanga transfer. Zosatira zake mungoziwa nokha, popeza ife sitikufuna kunenapo kanthu nkhani zako khoti, koma ndikufuna inu Amalawi musakhale ngati ana, mungoziwa nokha zosatira zache. Muziwe kuti chinyengo chikuyenda, wina ache akufuna kuti asaoneke ng'amba, wina amene amapanga maupo wache akufunika kuti asaonekere, ndiye akufuna kuti lawyer amene iyi achoke ku ACB, ndipo wachoka amuchosa chifukwa chonena kuti anavomereza kuti mapepala apite ku khoti. Ziko la Malawi, ziko limene silizasintha, ndi madiru forever. Ndipo soka iwe amene unabadira boma kapena iyayi amene unabadira banja losauka chifukwa ndiye kuti chako palibe. Ziwani kunena kuti kuli madiru amene akuchitika motere kuti meeting inaso imene yachitika posachedwa pa imene yachedwa lochedwa dzana, kunali meeting imene anthu amakambirana za age limit. Ndipo ziwani kunena kuti parliament imene ikubwerayi anthu akakambiranako za age limit, kufuna kumutchinga munthu wina kuti asayimirire upresident. Ndinanenatu paja kuti usamale iwe wa DPP, usamalire kwambiri chifukwa chonena kuti ukapusa uzapita kuzisankho opanda candidate. Panopa ndi mmene zachitika mukuli madiru amene akuchitika, ndiponso kukupezeka kuti anthu ena akukambirana kunena kuti kodi ainyake a DPP ndi ndani. Kwafukulidwatu mapepala akupanga china chilichonse chotheka kunena kuti wina wake asayime upresident 2025. Kwafukulidwatu mapepala kuti mudziwe kunena kuti DPP akuti siyanu. DPP iso zina lindi la ku China amene asakuziwa ndani. Kodi tuma zipani zambiri zimukamaziona mainawa zilikoso tumayiko akunjatu. Zipani zambiri muno Malawi zilikoso mayiko akunja maina awo fanana, motere kuti anthu ena amene akuona ngati ndi ochenjera apita akafukula apeza kuti DPP ainyake analembesa akuti si amene alipowa, komanso DPP inatengedwa zinali kuja kumachedwa ku China, ndi zina la ku China, la chipani la ku China. Zonsezo akufunafuna masipoko omutchingira munthu wina. Kaye ndi pamene anthu ena achosedwa, ndi pamene sonso pano kuli fire inzache, kukhala kuthirana zipolopolo. Ndipo ife tinanenapo kunena kuti 2024 kuli gule, mumuona gule. Ambiri inu gule simunamuone, koma 2024 kukhala gule wankulu. Gule wankulu woposa gule wa achewa achitika 2024-2025.
tinkanena anathirira musizi. Choncho inu a DPP musamalire nyumba yanuyo chifukwa ikuzungulidwa ndi adani. Anthu amene ankaoneka kuti ndi abwino aja lero liso pano ndi amene aamba kufukula zinthu zokuti inu simukhulupirira mukazimva. Samalira iwe wa DPP kumene uliko, usamale ukonze nyumba yako chifukwa posachedwa pompano anthu akukakambirana za age limit komanso akukambirana anthu ena zopita ku khoti kuti ati chipani cha DPP icho si chanu, chili ndi aini yake kutero. Koma akani ena akupangidwa awa akupangidwa chifukwa chakuti chipani cha DPP akuti si chanu. Boni Kalindo mwana osafa Boni Kalindo. Akulendo omvera kuthokozeni pokhala nafe lero pa Nyasa Voice Box pamene timamvera mawu a bambo Boni Kalindo ochokera ku Box 76 modzi mwa Anjeza TM Mabuka mboma la Mulanje kwathu konkuno ku Malawi. Kodi inu mugwirizana ndi zimene bambo Boni Kalindo anena mu audio yawo lalero kapena mukutsutsana nawo? Tiyeni mutiuze mu comment section pa musimo kuti maganizo ndi otani makhani zimene bambo Boni Kalindo anena. Koma mpaka zolowezi mpakale kuyambirira kuja kuti tikhale aulemu osunga mtendere komanso omanga dziko chifukwa choti pa platform yathu ya Nyasa Voice Box tinabwera pano kuti tikupatseni inu amalawi mpata omakamba nkhani zanu mwaufulu. Koma popanga ufulu onena nkhani zanu tisanyoze anzathu tikhale anthu osunga mtendere chifukwa choti aliyense ali ndi nzeru zimene zitakupanga dziko lino kupita patsogolo. Ndi tikuthokozani chifukwa choti akhala nafe kumapita audio ameneyi komanso ngati simunapange subscribe tikupemphani kuti mupange subscribe ndi musaphonye ma audio athu amene tikhale tikuponya kutsogoloko zomwe kwambiri.